Stan u koji smo se doselili je baš lep. Mama i tata imaju svoju sobu, a Milica sa mnom deli dečiju sobicu. Sve je dobro, samo mi jako nedostaje baka. U zgradi sa nama žive i drugi ljudi, ali su drugačiji od naših starih komšija. Ne idu jedni kod drugih stalno kao što je teta Dušica dolazila kod nas, a ona je pravila najbolje kiflice. Na našem spratu žive čika Jovanović i čika Rajković, ali njihov odnos je kao moj prema matematici. A ja uopšte ne volim matiš. A na spratu ispod živi jedna čudna baka. Još je nijednom nisam video da se smeje. U stanu pored je devojka koja stalno negde žuri i jako lepo miriše, a na prvom spratu živi jedan momak. Njih dvoje se ne javljaju jedno drugom, ali primetio sam da ona u njega nekada gleda kao ja u vanilice. Ja inače obožavam kolače, a volim i kada nam dođu gosti. Zato sam zamolio mamu da ih spremi u subotu, ali malo više nego inače, jer sam smislio plan. Shout from the city gates, hear heaven bless this day. Let all the elders say, this love was worth the wait. Let go and hear the sound, pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. This is my love for you. Rešio sam da komšijama odnesem po tanjir i uz njega pisance u kojem će pisati jedna lepa poruka, ali u potpisu neću staviti ja. Baka mi je pričala da se tanjir nikada ne vraća prazan, pa se nadam da će takav neki tanjir završiti i kod mene. Čika Jovanoviću neće biti baš pravo da Rajkovićima sprema kolače, ali će se sigurno iz inata potruditi da budu bolji od njihovih. Što se momka i devojke tiče, vidjet ćemo da li znaju da prave slatkiše. A nadam se da ću i mrgut gospođi na spratu ispod vratiti osmeh na lice. Hear heaven bless this day, and let all the elders say that this love was worth the wait. Let go and hear the sound, pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. This is my love for you. Nije da ja toliko volim hranu, samo bih želeo da stvari budu kao pre. Mislim da će baka biti baš ponosna na mene.